أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. Воккхачу АллахӀца ларло со, Цуьнан сийлахьчу юьхьца ларло со, Цуьнан даиман долчу паччахьаллица ларло со, шен къинхетамах генадаьккхина долчу шайтӀанах. АллахӀан цӀарца чуволу со, къинхетам, маршо хуьлда АллахӀан элчанна. Я АллахӀ, хьайн къинхетаман неӀарш дӀаелла ахь суна.